Hello, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo dawˇ sha gaˇ sha ve teˇ ceuˬ cawˬ piˇ-oˆ. Shalom tehꞈ laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ mehˍ. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ lehˬ, 2022 hk'awꞈ December pa 6 nyi, shiˉ peuˍ nyiˇ nyi, Laˇ huˍ ve awˬ nyi g'aw kuiˬ hk'aw suh nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ naꞈ ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu lehˬ, Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ ve 5, ka nehˉ 30, 31 hk'a gaˬ g'aw tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui ve awˬ puˍ awˬ pi hui ve G'uiˬsha lehˬ, nawˬ hui suhˆ hkuiˉ dawˇ hk'oˆ lo htaꞈ pehˍ ve Yeˍsuˆ htaꞈ k'awꞈ teꞈ tu la piˇ peuˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hui ve venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh venˇbaˆ hpehˇ hk'a tuˬ awˬ pon G'uiˬsha lehˬ, yawˇ htaꞈ uˉ peunˍ shehˍ hpaˇ leh htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ hpehꞈ la piˇ lawˬ leh, yawˇ ve laꞈ sha paˉ lo yawˇ htaꞈ chiˇ taˆ e peuˬ ve yoˬ. Christmas ve suhˆ cehˬ lehˬ, Yeˍsuˆ yoˬ. Liꞈ hpu hk'aw lo maˇ g'a mawˬ kaꞈ, yaꞈ nyi ve Christmas ve awˬ yanˇ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui mehˆ hk'oˆ hk'a tawˍ lehˆ g'uiˇ-ehˍ g'a mawˬ chehˇ ve lehˬ, Christmas tree, Christmas suhˆ cehˬ, Christmas htawˇ cehˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Awˬ hkuiˉ puiˍ awˬ hpaꞈ chi hui te leh nawˉ k'awꞈ meuˇ cheˇ te shuˉ-ehˍ ve htawˇ cehˬ teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi ve lehˬ, ngaˬ hui Europe mvuhˇmiˬ hpawˇ lo maˇ awˬ ve cawˬ ve htawˇ cehˬ teˇ ceuˬ hpehꞈ chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Christmas suhˆ cehˬ htaꞈ caˉ daꞈ leh, kanˇ peuˇ kanˇ law teˇ hpaˍ, a poˍ teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ ve awˬ hk'aw lo, yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ hk'aw leh Germany mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ ve, hpehꞈ taˉ jaw ve yawˇ hui hk'ai chehˇ ve, yawˇ hui lao chehˇ ve awˬ lawn teˇ maˬ htaꞈ hk'ai maˍ laˇ gaˇ ve yoˬ. Germany mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo suhˆ htu caˇ ve, suhˆ tawˆ caˇ ve yehˬ k'a teˇ maˬ cawˬ ve yoˬ. Christmas ve awˬ yanˇ gaˬ htaˇ, yehˬ yaˇ k'a yaˇ teˇ hpaˍ yehˬ hk'aw lo aˬ miˍ ceh keu leh, aˬ miˍ mui lehˬ chehˇ ve yoˬ ceˇ. Oˇ ve teˇ hkui yawˇ hui ve yehˬ miˉ hpeꞈ htawˆ hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ ve, chi pa taw yehˬ miˉ htawˆ hkawˇ ca k'ai ve pa taw, yehˬ miˉ htawˆ laˇ ve hpaw piˇ-a ve teˇ yanˇ htaˇ, chehˇ kuiˬ mui kuiˬ maˇ cawˬ ve chaw hpaw hk'oˆ hk'e ve chehˇ kuiˬ mui kuiˬ maˇ cawˬ ve chaw, homeless hpehꞈ ve chaw teˇ hpaˍ, yehˬ maˇ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ lawˬ caˇ ve yaˇ nehˬ teˇ g'aˇ htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yawˇ ve mehˆ hpfuhˇ aˬ nyi k'o, heuˬ jaˇ-oˬ ve shuˍ jaˇ ve nawˬ tiˉ cawˬ ve hk'e le. Yawˇ veuꞈ-a ve veuꞈ k'aˇ kaꞈ maˇ lehˬ ve pa taw, kaˆ kaꞈ kaˆ jaˇ ve a shuˍ ve hk'a shuˍ shuˍ, yawˇ meuꞈ kaꞈ meuꞈ jaˇ-oˬ ve htaꞈ shuˍ ve yoˬ. Yawˇ mehˆ hpfuhˇ nyi piˇ-a ve teˇ yanˇ htaˇ, maˇ ha k'aˉ leh ca chehˇ maˇ g'a-oˬ. Chi pa taw yehˬ shehˍ hpaˇ chi aˉ hk'aw lo mui la tcuh leh aˬ miˍ paˇ lo mui tcuh ve, awˬ lawn peu yawˇ ve veuꞈ k'aˇ maˇ lehˬ ve chi htaꞈ k'ehˆ baˬ piˇ leh, yawˇ yehˬ k'a hk'aw yaˇ teˇ hpaˍ ve veuꞈ k'aˇ lehˬ lehˬ ve feuˉ piˇ ve, peuˬ pa taw yawˇ meuꞈ jaˇ-oˬ ve tehꞈ shiˍ ve pa taw, yehˬ hk'aw lo cawˬ ve nuˇ cuˇ teˇ hpaˍ hkaoˍmonˇ teˇ hpaˍ yuˬ leh yawˇ htaꞈ hk'a bvuhˆ caˍ piˇ taw piˇ ve, k'o yawˇ chaw heuˬ jaˇ nuˇ jaˇ-oˬ ve htaꞈ g'a mawˬ ve pa taw, yawˇ awˬ pon kaꞈ awˬ ceˬ k'awꞈ teˇ kaˬ lo kuiˬ teˇ maˬ awˬ hk'oˆ zuhꞈ kuiˬ hk'a dehꞈ te piˇ leh, aˉ bo zuhꞈ pui hk'a dehꞈ hk'aw piˇ leh oˇ kaˬ lo oˇ ve teˇ haˉ zuhꞈ tcuh ve yoˬ ceˇ. Chi hk'e te zuhꞈ tcuh taˉ leh, yawˇ g'aꞈ hk'e te aˬ miˍ lehˬ leh hk'e te zuhꞈ taˉ leh mvuhˇ htiˇ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ awˬ hkawˇ kaˇ ve ceˇ, G'uiˬsha htaꞈ ceˇ mvuh hkawˇ kaˇ ve, tu nyi-a htaˇ, aˉ nyi haˉ zuhꞈ-a ve yaˇ nehˬ oˇ teˇ g'aˇ zuhꞈ tcuh-a ve chehˇ kuiˬ oˇ ve awˬ paˇ lo meh mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ teˇ hpaˍ chehˇ taˍ leh, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh chehˇ ve law. Oˇ ve awˬ kaˬ lo aˉ nyi haˉ zuhꞈ-a leh tu la paˍ chi Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ law ceˇ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi lehˬ yehˬ k'a chi teˇ maˬ awˬ pon, aˬ htoꞈ ma te leh k'o, yehˬ baˬ lo tawˆ-e leh yehˬ baˬ lo ve suhˆ cehˬ suhˆ k'aˉ teˇ maˬ htaꞈ awˇ veuˬ laˇ leh yehˬ hk'aw lo choˆ sheˍ ve yoˬ ceˇ. Yehˬ hk'aw lo choˆ sheˍ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve mawꞈ k'aw hk'aw lo bon naꞈ hkawˇ yaw ve, suhˆ cehˬ chi ve lehˬ nawˬ hui ve yehˬ k'a awˬ pon paw ve sha ve awˬ bon teˇ hpaˍ leh, maˇ naˬ maˇ gawˬ ve awˬ bon teˇ hpaˍ, teˇ hk'awꞈ 12 ha pa hk'awꞈ hk'a zehˬ hk'aˬ htaˆ kaꞈ cawˬ chehˇ piˇ-oˆ k'oˆ leh bon naꞈ piˇ-a ve teˇ yanˇ htaˇ, htawˇ cehˬ chi ve awˬ k'aˉ choˆ ve awˬ hk'oˆ lo laꞈ shawˍ teˇ hpaˍ hk'a biˇ hpehꞈ la leh, yehˬ k'a chi teˇ maˬ suhˆ htu caˇ ve, suhˆ tawˆ caˇ ve, suhˆ hkaˆ hawˇ caˇ ve yehˬ k'a teˇ maˬ hpehꞈ ve kaꞈ, hk'awꞈ hk'a zehˬ yehˬ yaˇ k'a yaˇ chehˇ-a cawˬ sha leh hk'aˬ htaˇ kaꞈ caˇ lawˬ dawˬ lawˬ ve awˬ bon g'a ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Chi awˬ Germany mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo cawˬ ve kanˇ peuˇ kanˇ law a poˍ teˇ maˬ Christmas suhˆ cehˬ htaꞈ caˉ daꞈ leh hpehꞈ ve yoˬ. K'o Christmas suhˆ cehˬ htaꞈ caˉ daꞈ leh a poˍ teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ ve awˬ hk'aw lo, Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve teˇ haˉ htaˇ, chaw yaˇ vaˇ yaˇ tiˉ maˇ heˆ, to nuˇ to shaˆ cehˬ maˇ heˆ, suhˆ cehˬ hawˆ cehˬ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ kaꞈ, a pehˉ meuˇ cehˬ k'o a pehˉ meuˇ shiˍ nawꞈ la ve ceˇ. Shaˍlonˍ cehˬ k'o Shaˍlonˍ shiˍ nawꞈ la ve, tcuhˉ pui cehˬ k'o tcuhˉ pui shiˍ nawꞈ la ve, hpaˉ leuˬ cehˬ k'o hpaˉ leuˬ shiˍ nawꞈ la ve awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ ehˉ htaꞈ awˬ shiˍ tanˇ piˇ ve yoˬ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ, htawˇ cehˬ teˇ ceuˬ awˬ hk'aw leh awˬ shiˍ maˇ nawꞈ laˇ. Oˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve mvuhˇ naw ma lo cawˬ ve meuꞈ keu shiˍ teˇ hpaˍ chaw ha k'aˉ jaˇ ve pa taw, hk'a peu-eˬ teˇ hpaˍ hpaˍ yaꞈ la leh htawˇ cehˬ hk'oˆ lo laꞈ shawnˍ hpehꞈ piˇ-a ve pa taw leh kaꞈ, htawˇ cehˬ oˇ ve kaꞈ laꞈ shawnˍ oˇ ve teˇ hpaˍ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ g'a tanˇ piˇ ve yoˬ k'oˆ ve a poˍ teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e k'oˆ kaꞈ k'oˆ loˬ le. Christmas ve awˬ yanˇ gaˬ k'o, Christmas suhˆ cehˬ, Christmas htawˇ cehˬ chi laꞈ shawnˍ hk'a biˇ hpehꞈ chehˇ leh awˬ hoꞈ ha laˇ ceuˬ te ve, a shu kaꞈ ca g'awˬ hk'aˆ maˇ g'a leh yaꞈ nyi mawˬ chehˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ ceuˬ chi ve awˬ hk'aw leh Liꞈ hpu hk'aw lo maˇ g'a mawˬ ve pa taw ngaˬ hui maˇ te hpehꞈ tehꞈ ngaˬ hui k'oˆ chehˇ ve aꞈ kehˉ, chi hk'e hpehꞈ la ve tcuhˉ kuiˬ chi leh Liꞈ hpu hk'aˇ awˬ hk'aw lo nyi k'o, suhˆ cehˬ htawˇ cehˬ suhˆ hkuiˉ dawˇ chi ve hk'aˬ hk'e te caˉ daꞈ ve le. Ngaˬ hui Liꞈ hpu hk'aw nyi k'o g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ ve 5 maˬ, ka naˉ 31 awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui ve awˬ puˍ awˬ pi hui ve G'uiˬsha lehˬ, nawˬ hui suhˆ hkuiˉ dawˇ hk'oˆ lo htaꞈ pehˍ ve Yeˍsuˆ htaꞈ k'awꞈ teꞈ tu la piˇ peuˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˬ kaˬ lo hkanˍ suh le. Suhˆ hkuiˉ dawˇ hk'oˆ hkanˍ suh ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ laꞈ ka hk'oˆ k'oˆ ve naˉ, awˬ tehˬ k'o a sho-eˬ htaˇ k'o suhˆ hkuiˉ dawˇ yoˬ. Suhˆ hkuiˉ dawˇ htaꞈ hpeh chehˇ a ve, hk'awꞈ nawˉ htaˇ Roˉmaꞈ chaw teˇ hpaˍ laꞈ ka k'oˆ ve k'awꞈ te laˇ pa taw, laꞈ ka ve awˬ hoꞈ ha tawˆ la chehˇ ve. Suhˆ hkuiˉ dawˇ oˇ ve awˬ hkuiˉ puiˍ hk'awꞈ laˬ ve le, suhˆ cehˬ laˬ ve. Suhˆ cehˬ oˇ ve htaꞈ maˇ cawˬ le, Christmas suhˆ cehˬ htawˇ cehˬ. Suhˆ cehˬ oˇ ve htaꞈ te leh suhˆ hkuiˉ dawˇ te leh laꞈ ka te ve, laꞈ ka hk'oˆ lo ngaˬ hui awˬ pon Yeˍsuˆ Hkriꞈ hkanˍ suh ve yoˬ k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw leh, Christmas suhˆ cehˬ, Christmas htawˇ cehˬ htaꞈ ngaˬ hui te chehˇ ve lehˬ, ngaˬ hui awˬ pon hkanˍ suh laˇ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ dawˇ nawˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Suhˆ cehˬ chi htaꞈ ma le, laꞈ ka hpehꞈ ve yoˬ. Laꞈ ka chi hk'oˆ lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ pon hkanˍ suh ve leh, laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh laˇ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a htoꞈ ma awˬ bon g'a le. Hpiˇliˇpiˆ liꞈ ka naˉ ve 4 maˬ, ka naˉ 19 maˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ bon maˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo k'oˆ chehˇ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Hpiˇliˇpiˆ liꞈ ka naˉ ve 4 maˬ ka naˉ 19 awˬ hk'aw lo, ngaˬ ve G'uiˬsha lehˬ awˬ meꞈ awˬ hponˇ uiˍ jaˇ maˇ jaˇ ve awˬ hk'aw lo, nawˬ hui hk'a loˍ ve hk'a peu-eˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh nawˬ hui htaꞈ hk'a biˇ piˇ laˇ tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui loˍ ve awˬ bon teˇ hpaˍ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha piˇ laˇ tuˬ yoˬ. Chaw yaˇ loˍ ve awˬ bon teˇ hpaˍ laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ ve, Christmas ve suhˆ cehˬ, Christmas ve htawˇ cehˬ chi hk'oˆ lo laꞈ shawnˍ hk'a biˇ hpeh chehˇ a ve, laꞈ shawnˍ hk'a biˇ teh ve k'o, loˍ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ piˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ chehˇ ve, Christmas htawˇ cehˬ ti leh laꞈ shawnˍ hpeh chehˇ a ve chi a shu awˬ pon le. Loˍ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ awˬ bon hk'a biˇ naꞈ laˇ ve k'oˆ ve chi ve htaꞈ dawˇ nawˇ leh nyi mawˬ hpehꞈ tuˬ awˬ pon awˬ heˆ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ taw Christmas suhˆ cehˬ, maˇ heˆ k'o Christmas htawˇ cehˬ chi htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui htaꞈ aˬ htoꞈ ma ve awˬ bon te laˇ le. Awˬ lawn peu teˇ maˬ 1 Peˍtruˆ ka naˉ ve 2 ka naˉ 20 awˬ hk'aw lo, suhˆ hkuiˉ dawˇ awˬ hk'aw lo yawˇ hkanˍ suh htaˇ, ngaˬ hui ve venˇbaˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ pfuhˇ taˍ ve yoˬ ceˇ. Chi pa taw yawˇ naˬ kuiˬ htaꞈ pa taw nawˬ hui na-e la ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Suhˆ hkuiˉ dawˇ hk'oˆ lo hkanˍ suh ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ pa taw, naˬ ve gawˬ ve chaw teˇ hpaˍ na-e la tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, chehˇ sha la tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, dawˇ law kuiˬ teˇ hpaˍ piˇ laˇ ve htaꞈ yaꞈ nyi ngaˬ hui g'a haꞈ yuˬ chehˇ ve yoˬ. Teˇ ceuˬ g'a k'oˆ ve k'o, suhˆ hkuiˉ dawˇ hk'oˆ lo hkanˍ suh ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ, ngaˬ hui htaꞈ chehˇ sha cawˬ sha tuˬ ve awˬ bon piˇ laˇ-oˬ ve pa taw, nawˬ maˇ g'a naˬ tuˬ, nawˬ maˇ g'a gawˬ tuˬ awˬ pon, nawˬ ve awˬ to htaꞈ nawˬ awˬ hpfuhˇ teh leh hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ tuˬ loˍ ve yoˬ. Naˬ piˇ lawˬ ve, suh piˇ lawˬ ve, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ htaꞈ nawˬ ngaˬ maˇ caˇ ve awˬ hk'aw lo, htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ bon htaꞈ keu daꞈ ve hk'e le, a shaꞈ teꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ naˬ ve gawˬ ve lehˬ, na-e la tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ naˬ ve gawˬ ve lehˬ, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ naˬ ve gawˬ ve lehˬ, suh tuˬ awˬ pon kaꞈ hpehꞈ piˇ lawˬ ve hk'e, teˇ hpaˍ hpaˍ naˬ ve gawˬ ve chi, naˬ ve gawˬ ve oˇ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ hpehꞈ ve yoˬ. 2 Kawˇrenˍhtuˆ 12 ka naˉ 9 awˬ hk'aw lo tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ aˉ chu teˇ maˬ tcuhˍ laˇ ve yoˬ. Chi ve htaꞈ g'a ponˬ tuˬ awˬ pon shehˆ pawˆ hk'a gaˬ lawˬ hkawˇ ve kaꞈ, ngaˬ ve awˬ bon nawˬ awˬ pon lawꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Yaꞈ nyi naˬ ve gawˬ ve htaꞈ pa taw maˇ na-e ve maˇ hkehˇ la-oˬ ve chaw teˇ hpaˍ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve kanˇ paˆ maˇ cawˬ laˇ, ngaˬ maˇ gu na-e laˇ-oˬ g'a ve laˇ tehꞈ ngaˬ hui hk'anˇ chehˇ ve aꞈ kehˉ, ngaˬ ve naˬ kuiˬ gawˬ kuiˬ chi awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ ve awˬ bon hk'aˬ ma maˇ cawˬ chehˇ-oˬ le. Ngaˬ hui ve naˬ kuiˬ gawˬ kuiˬ chi awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ hk'aˬ ma maˇ k'awꞈ biˇ laˇ-oˬ le. Chi ve htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ dawˇ nyi leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ bon ngaˬ awˬ pon lawꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ htaˇ, ngaˬ awˬ g'aˇ nuˇ ve teˇ kaˬ lo awˬ g'aˇ uiˍ la ve yoˬ. Oˇ hk'e ngaˬ naˬ chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ maˇ hkehˇ la, yaꞈ hk'aˇ maˇ hkehˇ la kaꞈ ngaˬ G'uiˬsha ve kanˉ awˬ pon te g'a chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve teˇ maˬ tawˆ la tuˬ awˬ pon loˍ ve yoˬ mehˍ. Chi pa taw suh kuiˉ dawˬ hk'oˆ lo hkanˍ suh ve maˇ heˆ k'o, laꞈ ka htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui htaꞈ chehˇ sha ve awˬ bon maˇ heˆ k'o, awˬ g'aˇ nuˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo uiˍ ve awˬ g'aˇ htaꞈ G'uiˬsha piˇ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui htaꞈ sho tcuh laˇ ve maˇ heˆ. Chi ve htaꞈ dawˇ nawˇ ve awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui Christmas suhˆ cehˬ htaꞈ ti taˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, suh kuiˉ dawˬ hk'oˆ lo hkanˍ suh ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui na-e la ve yoˬ. Maˇ heˆ k'o, suh kuiˉ dawˬ lo hkanˍ suh ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ bon chi ngaˬ hui awˬ hk'aw cawˬ ve pa taw, ngaˬ hui awˬ g'aˇ nuˇ kuiˬ awˬ hk'aw, naˬ kuiˬ gawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ ve htaꞈ te g'a ve yoˬ k'oˆ ve, yonˍ ve nyi ma ngaˬ hui awˬ hk'aw hk'a biˇ cawˬ piˇ-a. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ yuˬ law k'o hk'e, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ 10 ka naˉ 10 awˬ hk'aw lo, chaw hk'aw lehˬ henˇ yuˬ tuˬ, luˬ yuˬ tuˬ, tiˇ pehˍ tuˬ, te luˬ tuˬ laˬ ve htawˇ, ngaˬ lehˬ yawˬ teˇ hpaˍ a shaꞈ g'a teꞈ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, a shaꞈ teꞈ ve oˇ ve htaꞈ caˉ daꞈ leh, biˇ ve awˬ bon htaꞈ piˇ tuˬ ngaˬ laˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Biˇ lawꞈ ve awˬ bon. Hkawˇ hkanˇ Daˍviˆ chi mvuhˇ 23 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve tawˇ hkawˇ k'o, ngaˬ ve kawˆ kaꞈ biˇ sheˆ chehˇ ve yoˬ ceˇ. Kawˆ awˬ hk'aw teˇ taweh maˇ heˆ, hk'a biˇ ceh maˇ heˆ, biˇ leh kaꞈ sheˆ chehˇ ve ceˇ. Kawˆ k'oˆ ve chaw ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ k'oˆ chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ bon biˇ sheˆ tuˬ awˬ pon, laꞈ ka htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha te laˇ taˍ peuˬ. Chi ve lehˬ, ngaˬ biˇ lawꞈ ve a shaꞈ chi ve htaꞈ ngaˬ hui g'a tuˬ awˬ pon, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'a suhˍ k'ai ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hk'a dehꞈ shiˍ daꞈ meuˇ daꞈ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ chehˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ ve kawˆ hkehˇ chi biˇ sheˆ ve awˬ bon htaꞈ g'a tuˬ yoˬ. Chi hk'e ve awˬ bon lehˬ, suh hkuiˉ dawˬ hk'aw lo hkanˍ suh ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ peuˬ. Teˇ ceuˬ a k'o, Christmas suhˆ cehˬ chi lehˬ, ngaˬ hui awˬ pon biˇ lawꞈ ve G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ nyi mawˬ tuˬ awˬ pon hpeuꞈ maˍ laˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ hkanˍ yuˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Roˉmaꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo maꞈ yaˇ te chehˇ ve maꞈ yaˇ teˇ g'aˇ chi, jawˇmawˇ Kehˉsaˍ lonˉ geh laˬ leh k'oˆ ve ceˇ, yawˇ g'a hpuˇ ve tuꞈ ve hkanˍ ve nyi ma luˬ tuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ pa taw yawˇ a shaꞈ maˇ teꞈ gaˇ-oˬ. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ htaꞈ ngaˬ hk'aˇ ngaˬ hkanˍ suh tuˬ, ngaˬ miˉ ngaˬ hkanˍ suh tuˬ ve, ngaˬ hk'aˇ ngaˬ tiˇ pehˍ tuˬ ve, suicide te tuˬ ve a hkaw-anˬ piˇ laˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ leh lawˬ ve yoˬ ceˇ. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, jawˇmawˇ Kehˉsaˍ k'oˆ piˇ ve, Hto, nawˬ meh teˇ nyi le le a shaꞈ hk'a dehꞈ teꞈ chehˇ ve kaꞈ yoˬ laˇ tehꞈ na nyi piˇ ve. Nawˬ meh teˇ nyi le a shaꞈ hk'a dehꞈ teꞈ taˉ-oˬ ve chaw laˇ k'oˆ ve, k'oˆ gaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a hpuˇ ve, nyi ma luˬ ve, hpehꞈ bawˬ ve, dawˇ haˍ ve pa taw, a shaꞈ maˇ teꞈ chehˇ gaˇ-oˬ, suh gaˇ jaˇ tehꞈ ngaˬ hui k'oˆ chehˇ ve chi, a shaꞈ teꞈ ve tcuhˉ kuiˬ leh a shaꞈ teꞈ ve dawˇ law kuiˬ htaꞈ luˬ e piˇ lawˬ ve, chaw yaˇ k'oˆ ve chi ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˆ kaꞈ biˇ ve lawꞈ ve ceh tiˉ, biˇ lawꞈ ve tehꞈ k'oˆ ve naˇ hk'aˬ htaˆ kaꞈ daꞈ ve ceh tiˉ g'a hpuˇ tuˬ maˇ heˆ k'oˆ ve, daꞈ ve kaꞈ g'a hpuˇ tuˬ yoˬ, maˇ daꞈ ve kaꞈ g'a hpuˇ tuˬ yoˬ, ha lehˬ ve g'a hpuˇ tuˬ, dawˇ haˍ ve g'a hpuˇ tuˬ yoˬ. G'a ve kaꞈ cawˬ tuˬ yoˬ, shonˇ ve kaꞈ cawˬ tuˬ yoˬ hk'e kaꞈ, oˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chaw biˇ lawꞈ ve a shaꞈ htaꞈ G'uiˬsha piˇ laˇ ve ceˇ. G'a leh awˬ bon g'a htaˇ kaꞈ, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ leuˇ ve chaw ngaˬ hui maˇ hpehꞈ. Shonˇ e leh teꞈ chiˉ maˇ cawˬ leh G'uiˬsha htaꞈ deˇ ve hkanˍ ve chaw kaꞈ ngaˬ hui maˇ hpehꞈ. Oˇ ve hk'aw maˇ k'a suh naˉ, tawˇ naˉ liꞈ awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve hk'e, paw sha jaˇ leh G'uiˬsha nawˬ htaꞈ maˇ loˍ tehꞈ k'oˆ ve kaꞈ taˇ hpehꞈ tcuh laˇ k'oˆ ve, haˍ g'awˇ jaˇ leh shu mawˇ ca hk'awˇ leh nawˬ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ te luˬ ve kaꞈ taˇ hpehꞈ tcuh laˇ tehꞈ k'oˆ taˍ ve. K'o, biˇ lawꞈ ve a shaꞈ k'oˆ ve chi hk'aˬ hk'e ve k'oˆ ve le. Hk'aˬ htaˇ kaꞈ maˇ naˬ maˇ gawˬ ve, hk'aˬ htaˇ kaꞈ maˇ luˬ maˇ sho leh biˇ jaˇ ve oˇ ve htaꞈ k'oˆ ve maˇ heˆ. Hk'aˬ hk'e le ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ g'a hpuˇ kaꞈ, g'a hpuˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ oˇ ve awˬ hk'aw lo nyi hk'aˇ suh leh ha lehˬ leh, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh chehˇ g'a ve a shaꞈ teꞈ ve teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. A shaꞈ teꞈ ve chi teˇ ceuˬ htaꞈ tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ kaꞈ g'a taˍ ve hk'e, Hpiˇliˇpiˆ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ kaꞈ hk'a dehꞈ awˬ g'aˇ piˇ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hpiˇliˇpiˆ liꞈ ka naˉ ve 4 maˬ ka naˉ 11 leh g'uˇ suhˍ lo nyi htaˇ, ngaˬ chi hk'e k'oˆ ve lehˬ, ngaˬ nawˬ ve awˬ ceuˬ cawˬ leh k'oˆ ve teˇ ceuˬ maˇ heˆ. Ngaˬ hk'aˬ hk'e g'a hpuˇ daꞈ ve htawˇ, oˇ ve awˬ hk'aw lo nyi hk'aˇ suh tuˬ ngaˬ shiˍ la peuˬ. Haˍ g'awˇ jaˇ ve htaꞈ maˇ k'oˆ, paw sha jaˇ ve htaꞈ maˇ k'oˆ, hkanˍ puiˉ la peuˬ. Ca bvuhˆ dawˬ bvuhˆ ve maˇ k'oˆ, meuꞈ ve kaˆ ve maˇ k'oˆ, paw sha ve maˇ k'oˆ, haˍ g'awˇ ve maˇ k'oˆ, chi teˇ hpaˍ htaꞈ hk'aˬ hk'e te hkanˍ tuˬ, teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo ngaˬ shiˍ la peuˬ. Ngaˬ htaꞈ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ peꞈ laˇ shehˍ hpaˇ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ te puiˉ te hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ k'oˆ ve chi, biˇ lawꞈ ve a shaꞈ k'oˆ ve chi htaꞈ k'oˆ ve, meuꞈ ve kaꞈ meuꞈ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh g'a ve, caˇ bvuhˆ kaꞈ caˇ bvuhˆ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh g'a ve, k'oˆ gaˇ ve awˬ meuꞈ ve htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui htaꞈ G'uiˬsha maˇ chiˇ mvuh tuˬ te luˬ kaꞈ maˇ g'a. Paw sha jaˇ ve htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha leuˆ tuˬ te luˬ kaꞈ maˇ g'a. Chi hk'e le ve a shaꞈ teˇ maˬ g'a tuˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ piˇ taˍ laˇ ve lehˬ, yawˇ geh teˇ geh a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ pa taw yoˬ. Yawˇ geh teˇ geh yawˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve htaꞈ pa taw yoˬ. Chi pa taw Christmas ve awˬ yanˇ chi hk'aw lo ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'aw biˇ lawꞈ ve a shaꞈ g'a piˇ-oˆ. Biˇ lawꞈ ve a shaꞈ chi teˇ chiˉ kaꞈ loˍ kuiˬ coˆ kuiˬ maˇ cawˬ e leh, hk'a peu-eˬ kaꞈ biˇ sheˆ htaˇ hk'a gaˬ cawˬ maˇ jaˇ ve awˬ leuˉ cawˬ ve htaꞈ k'oˆ ve maˇ heˆ awˬ. Cawˬ maˇ jaˇ leh yehˇ maˇ peu-eˬ kaꞈ oˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui maˇ tuˬ maˇ k'a suh G'uiˬsha ve awˬ bon tehꞈ hkanˍ yuˬ g'a ve hk'e le. Teˇ chiˉ maˇ cawˬ leh sho poˬ leh g'aˇ va kuiˬ maˇ cawˬ ve, g'awˆ yiˍ kuiˬ maˇ cawˬ kaꞈ, ngaˬ hui htaꞈ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ pehꞈ laˇ shehˍ hpaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh huˉ yeˬ g'a ve a shaꞈ teꞈ ve chi, biˇ lawꞈ ve a shaꞈ teꞈ ve teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi k'o Christmas ve awˬ yanˇ htaˇ, Christmas suhˆ cehˬ htaꞈ ngaˬ hui ti taˍ leh, Christmas suhˆ cehˬ chi awˬ hk'oˆ lo laꞈ shawˍ hk'a biˇ teh taˍ ve chi, a shu awˬ pon le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon kaꞈ hpehꞈ ve hk'e le. Haˍ ve g'awˇ ve chaw, loˍ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon kaꞈ hpehꞈ chehˇ ve yoˬ maˇ heˆ laˇ. Aꞈ kehˉ leuˉ leh ngaˬ hui yehˬ k'a awˬ hk'aw ve Christmas suhˆ cehˬ htaꞈ hpeh chiˇ taˍ ve laꞈ shawˍ lehˬ, awˬ baˬ ve awˬ nu ve teˇ yehˬ htaꞈ piˇ tuˬ ve laꞈ shawˍ k'oˆ ve aꞈ kehˉ, yehˬ yaˇ k'a yaˇ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ awˬ pon awˬ pa awˬ e te piˇ taˍ ve laꞈ shawˍ hpehꞈ ve yoˬ. Chi ve lehˬ leuˉ leh maˇ hkawˇ k'o te chaˍ jaˇ ve, nehˆ naw jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hteˇ k'oˆ k'o, ngaˬ hui ve yehˬ k'a k'o Christmas suhˆ cehˬ ti taˍ ve, te taˍ ve hk'aw laꞈ shawˍ teˇ hpaˍ hpeh chehˇ ve chi a shu awˬ pon le, awˬ teˇ hpaˍ k'o awˬ meh kaꞈ bvuhꞈ nehˉ a ve yoˬ. K'o laꞈ shawˍ oˇ ve chi yehˬ yaˇ k'a yaˇ teˇ hpaˍ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw biˇ lawꞈ ve laꞈ shawˍ, biˇ lawꞈ ve awˬ bon k'oˆ ve chi a shu awˬ pon le. G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ, G'uiˬsha ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ teˇ hpaˍ awˬ pon yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ngaˬ hui hk'a loˍ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ piˇ laˇ k'oˆ ve ka tiꞈ kaꞈ ngaˬ hui geh cawˬ taˍ ve hk'e, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh biˇ lawꞈ ve a shaꞈ kaꞈ piˇ laˇ k'oˆ ve cawˬ ve pa taw, Christmas suhˆ cehˬ htaꞈ ngaˬ hui mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui biˇ ve a shaꞈ htaꞈ g'a ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ ve awˬ hk'aw lo, oˇ htawˇ cehˬ te ve law, awˬ hkiˇ shawˍ ve law k'oˆ ve teˇ maˬ htaꞈ ceh maˇ nyi mawˬ leh, suhˆ hkuiˉ daw htawˇ cehˬ chi, suhˆ hkuiˉ daw chi awˬ hk'aw lo hkanˍ suh ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha awˬ ngaˬ hui htaꞈ biˇ lawꞈ ve awˬ bon piˇ laˇ ve law, hk'a loˍ ve hk'a peu-eˬ piˇ laˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve law tehꞈ nyi mawˬ g'a ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ-oˆ. K'o chi ve lehˬ a shu ceh tiˉ g'a le. Buiˇshaˆaˉnaˆ chaw maˇ g'a. Yehˬ k'a hk'aw cawˬ ve laꞈ shawˍ lehˬ, awˬ baˬ ve chaw maˇ g'a. Yehˬ yaˇ k'a yaˇ ceh tiˉ g'a ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve chaw ceh tiˉ g'a ve, G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ ceh tiˉ g'a hpehꞈ ve laꞈ shawˍ hpehꞈ ve yoˬ. Chi ve htaꞈ ngaˬ hui ve yehˬ k'a teˇ maˬ le le awˬ hk'aw lo Christmas ve suhˆ cehˬ htaꞈ cuˇ leh piˇ laˇ ve G'uiˬsha ve awˬ bon laꞈ shawˍ teˇ yehˬ le le teˇ g'aˇ le le hk'a biˇ g'a piˇ-oˆ tehꞈ bon lawˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Teˇ geh G'uiˬsha bon chiˇ mvuh sheˍ. Ngaˬ hui ve peun kuiˬ g'aˇ va kuiˬ, ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve awˬ bon ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve kawˆ hkehˇ awˬ hk'oˆ biˇ sheˆ chehˇ ve htaꞈ ceh chiˇ mvuh leh maˇ peuˬ taˍ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve ceh tiˉ maˇ heˆ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui hk'a loˍ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ hk'a biˇ piˇ laˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ g'a kaˇ peuˬ. Christmas ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Christmas htawˇ cehˬ suhˆ cehˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ti taˍ leh awˬ hkiˇ shawˍ ve yoˬ. Laꞈ shawˍ teˇ hpaˍ hpeh chiˇ taˍ leh ngaˬ hui yehˬ yaˇ k'a yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ pehˬ piˇ ve yoˬ. Suhˆ hkuiˉ dawˬ hk'oˆ lo hkanˍ suh ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha ve awˬ yaˇ awˬ duˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui g'a taˍ ve awˬ bon lehˬ, biˇ lawꞈ ve awˬ bon hpehꞈ ve yoˬ. Biˇ lawꞈ ve a shaꞈ chi teˇ maˬ lehˬ, paw sha jaˇ ve teˇ ceuˬ ceh tiˉ maˇ heˆ. Haˍ g'awˇ jaˇ leh tuꞈ hkanˍ jaˇ ve awˬ hk'aw lo kaꞈ, ngaˬ hui geh chehˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ bon htaꞈ pa taw, tuꞈ hkanˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'a suh. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ bon biˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a ve htaꞈ Liꞈ hpu hk'aw maˍ laˇ ve hk'e ngaˬ hui g'a shiˍ g'a kaˇ peuˬ. Awˬ bon jaˇ chi hk'aw Christmas awˬ hk'aw lo, Christmas ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ hkiˇ shawˍ leh hk'a te taˍ ve htawˇ cehˬ maˇ k'oˆ, suhˆ cehˬ maˇ k'oˆ, oˇ ve teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo laꞈ shawˍ teˇ hpaˍ cawˬ ve hk'e, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a tuˬ ve awˬ bon laꞈ shawˍ hk'a biˇ cawˬ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui ha lehˬ chiˇ mvuh chehˇ ve hk'e, ha lehˬ ve awˬ heˆ chi htaꞈ ngaˬ hui te chehˇ g'a hpehꞈ tuˬ kaꞈ ha k'aˉ leh ga laˇ-oˆ. Ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, daꞈ ve awˬ nyi teˇ nyi awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ k'ai tuˬ, G'uiˬsha a hkaw aˬ piˇ laˇ peuˬ ve hk'e yaꞈ nyi ve awˬ bon k'awꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ naꞈ zuhꞈ nawˇ la leh g'a taˍ te k'ai ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ tanˬ leh kanˉ te peuˬ ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ, ngaˬ hui ve a shaꞈ hu ve kanˉ teˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo htaw ve k'aˉ ve tawˍ ve tsuhˇ ve luˬ ve sheˆ ve awˬ ceuˬ maˇ g'a tawˆ la tuˬ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui toˇ ve yiˬ ve k'ai ve laˬ ve awˬ hk'aw lo shu te luˬ laˇ ve htaꞈ maˇ g'a hkanˍ ve teˇ maˇ heˆ, shu luˬ tuˬ awˬ pon kaꞈ ngaˬ hui maˇ g'a te tuˬ, G'uiˬsha ve mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh haꞈ shaˉ laˇ tuˬ sheh k'ai laˇ tuˬ, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ pon bon lawˬ ve yoˬ. G'a te ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui loˍ ve, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ, Kanˉ te shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ le le yehˬ k'a teˇ maˬ le le htaꞈ kuiˬ naꞈ ve hk'e G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ lawˬ hkawˇ ve yoˬ. Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi teˇ nyi ngaˬ hui g'a te tuˬ cawˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ te k'ai chehˇ htaˇ, G'uiˬsha-oˬ, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ laˇ sheˍ. Chehˇ sha ve awˬ bon htaꞈ naꞈ laˇ-oˆ. Yaꞈ nyi G'uiˬsha ve ha lehˬ ve bon hkawˇ htaꞈ maˍ chehˇ sheˆ chehˇ ve, G'uiˬsha ve tcuh yaˇ caˉ yaˇ teˇ g'aˇ le le ve maˍ hkawˇ sheˆ hkawˇ htaꞈ G'uiˬsha uˉ peunˍ piˇ leh, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve ha lehˬ bon hkawˇ maˍ paˍ teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw yehˇ laˇ ve hk'e le, g'a kaˇ ve miˬguiˬ yaˇ hk'a peuˬ kaꞈ bon hkawˇ htaꞈ haꞈ yuˬ g'a tuˬ G'uiˬsha ve awˬ ha hpu kanˉ te laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ, G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ leh chiˇ aꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, awˬ suhˍ awˬ shaˍ chehˇ haˍ naˬ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ laˇ leh, a naˬ htaꞈ gu na-e laˇ sheˍ. A naˬ htaꞈ hkanˍ g'a tuˬ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ laˇ sheˍ. Naˬ kuiˬ gawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ htaꞈ cuˇ leh, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh g'a tuˬ ve awˬ bon kaꞈ piˇ laˇ-oˆ. Dawˇ haˍ gaˇ haˍ chehˇ ve, hpehꞈ bawˬ chehˇ ve, nyi ma luˬ chehˇ ve kaꞈ, yawˇ ve dawˇ haˍ ve awˬ vuiˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha ponˬ laˇ sheˍ. A poˍ a pi loˍ ve caˇ mehˍ dawˬ mehˍ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ chehˇ ha cawˬ sha cawˬ zuhꞈ miˉ zuhꞈ ve awˬ bon naꞈ laˇ ve hk'e, teˇ hpaˍ hpaˍ mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma g'a hpehꞈ kaꞈ nyi ma dawˇ i gaˇ i ve maˇ cawˬ leh, ha lehˬ ve dawˇ sha ve awˬ ceuˬ hk'a biˇ g'a hpehꞈ tuˬ kaꞈ bon naꞈ laˇ-oˆ. Yehˬ k'a teˇ hpaˍ htawˇ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ haꞈ daꞈ pehˇ daꞈ ve hk'a biˇ cawˬ hpehꞈ tuˬ ga laˇ sheˍ. Christmas ve awˬ yanˇ gaˬ k'o, ngaˬ hui lehˬ lehˬ ve veuꞈ k'aˇ g'a vuiˬ vuiˬ tuˬ maˇ k'oˆ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ awˬ pon g'a vuiˬ piˇ tuˬ ve maˇ k'oˆ, hpu shi maˇ maˇ peuˬ tuˬ ve pa taw, awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ awˬ lawn oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh nyi ma nyiˉ ve awˬ ceuˬ maˇ g'a hpehꞈ tuˬ ga laˇ sheˍ. Awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo haˍ ve g'awˇ ve chaw, loˍ ve chaw, veuꞈ k'aˇ maˇ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui nyi mawˬ leh, feuˉ piˇ deh piˇ ga piˇ g'a ve chaw teˇ deˇ hpehꞈ la tuˬ kaꞈ ga laˇ sheˍ. Aˬ htoꞈ ma ve dawˇ haˍ tuˬ teˇ ceuˬ maˇ k'oˆ, awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui yehˬ k'a teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo maˇ g'a hpuˇ leh, G'uiˬsha a loˍ htaꞈ ca ve pa taw, G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh chehˇ g'a ve yaˇ paˍ miˇ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Ngaˬ hui ve yaˇ duˬ teˇ hpaˍ kaꞈ maˍ sha ve na yuˬ puiˉ ve daꞈ ve awˬ liˇ hk'aˇ cawˬ leh uiˍ la daꞈ la ve G'uiˬsha yehˇ g'a ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ la tuˬ, yaˇ duˬ teˇ hpaˍ k'oˆ kaꞈ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ uˉ peunˍ laˇ tuˬ, nawˬ shiˍ yuˬ sheh yuˬ laˇ tuˬ, nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ leh bon lawˬ chehˇ ve hk'e, yaꞈ nyi teˇ nyi ma ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ laˇ tuˬ awˬ pon, nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ leh chiˇ aꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui ve yaꞈ kuiˬ g'aˇ nuˇ kuiˬ ve baˆ htaꞈ hpehˇ laˇ-oˆ. A shaꞈ teꞈ ve htaꞈ sheh yuˬ laˇ leh, G'uiˬsha geh lo ve biˇ lawꞈ ve a shaꞈ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ peuˬ ve htaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ yuˬ leh, chiˇ mvuh chehˇ g'aˇ ve yaˇ paˍ miˇ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve htaiˍ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ teˇ g'aˇ tiˉ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Aˬmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ hk'aw cawˬ ve Behˍlehˍhehnˍ ve awˬ hk'aw